wie se mer all han. Gucken Se ens, mir han keine Droppe Wasser künne mer bezahle för de Brunne. Ävver der Chef der Kölner Stadtwerke verdeent em Johr 750.000 Euro. Jo, hüren Se ens, för dat Geld setz ich Ihnen de Sahara unger Wasser. Hey, dat muss mer sich jetz vürstelle. Un wat han mer? Mer han de äldste un größte Schlaglöcher en Kölle, dä gitt et och nit dran. Om Navi weede die schon widder als Bombentrichter bezeichnet. Hey, ävver Kölle hät jo Kultur, jo. Mir sin jo der beste Theaterstandort en Kölle, en Deutschland. Weil die Politiker die Hauptrollen spielen, ne? Dat hät jo Tradition. Wesst Se noch, vör Johre Franz Josef Antwerpes, ne? En dem Drama Der Idiot vun Dostojewski. Die han gesaht, su ene Idiot hätten se noch nie op der Bühn gehatt, ne? Jo, un wat han mer jetz? Der Jürgen Roters, Phantom der Oper. Ne? Der Mann gilt ja heute noch als verschollen, ne? Ävver dat es Politik, et soll jo besser weede. Em Bundesbereich kumme jo jetz die Gröne. Ne, wat wor dat fröher för en schöne Färv gewäse, ne? Jo, luure Se et Claudia Roth aan, ne, et Playmate us dem Mondkalender, ne? Ne? Ne, hät e chronisches Schleudertrauma vum Nein sage, dat kriss de jo, ne? Jo. Es jo en alles, ne, es jo gäge et Zölibat, es de Frau Roth, gäge et Zölibat. Meine Herren, loss mer doch ens ehrlich sin, beim Anblick der Frau Roth. Jo, künnt et Zölibat die letzte Lösung sin?